sang istri. Kita berada di salah satu hotel bintang 5 dan kita lihat kamar mandinya guys. Oke. Kamar mandi ternyata di sini ada TV-nya, ada tempat meja kerjanya, dan sebentar kita edit video sambil melihat kalian lihat ya. Dan di sini ada toiletnya, ada wastafel, ada sini dan ini dia kamar superior. Oke guys, sekian hari ini, kita mau istirahat, malam kita jalan-jalan. Oke, bye bye. Apa ikan susu? Ikan pepak. Ikan lele.
Back to hotel. Back to hotel guys.